check 1, check 1, 1, 1, 2, check 1, 1, 2. Sound check 1, 2, 1, 1, 2. Cameraman check 1, 2.
Díadíh gatainne. Agus fáilte le an seo go dtí Comórtas Peile Comórtas Chailín Ghaelaigh. Ba bhhailm dús bara a rá go bhfuid a críliú beo Facebook agus YouTube máil scéalta. So tá muidir go thart an dóin in acht. Bhí lá mór sport agin na parc na Peile inniu. Bhí Peile de scáil le feiceáil agus ba bhhailm cóthárdas a rá in na foirne le a tá fríd go dtí na bouta canis a mara. Agus fásta ba bhhailm a rá cóthárdas mór de for an níomh Columba a bhain in adar channel. An seo anocht don na Maltaí os cóir dúin. Tá Máire Ní Éanacháin as údarás na Gaeltachta. Tá Máire Ní Éanacháin as Cumann Luchas Gael ar Dratha. Agus tá Mícheál Míní as Balla h-ĺde. So dúirt bualadh bás mórdíh. Tá níonar Chailín Ghaelaigh seo os ar gcóir as ahan cantar Gaeltachta fod na tíre. So, Beimid chur couple of ceist orthu again si dún couple of rudaí faoin áte bhfuil si duna cónaí agus rudaí mar sin. So, chuirmuid tús leis agus an chéad Chailín atá go sús ar an ardan nó Aoife Ní Chonaill as na Ghaelaighge. So, fáilte mór chuci. Talán taí an seo agad an neocht ionta bhaid. Tá tusa as na Ghaelaighge as Balla h-ĺde ar bhhaile an si dú couple of rudaí fí tú féin. Am seo do céad thuair Susan seo iarriscar si na dá? Eith away ar fad. Cad a ceapan tú bhí si bheith deanú rudaí jazz a hart an ceantar don couple of lá. Cad é an rud a smó a seaas na mátait or want tú soltas? Tá obair an fóbaláitiú le feiceáil go soléir agus tá náitigh brenn go hálinn agus tá an hásta le bhainse. Ar fad. Deireadh seachtain i mór agus tá sé tarlú na seahan bbliain, níor a smaoininn tú ar Comórtas Peile na Gaeltachta. Cad é an rud a hagan na seacha do cheann níor a smaoininn tú ar? As winnim fóbal is tógad tamid fad an seo a taí as gacairn an tír ach tamid le an nasca ag an Ghaeilge agus ag an sport agus an seo mar ein fóbal amháin leis na cúisina céine. Ínta bhaid ar fad. Tá Aoife go le rá dá dúin agus cumí si an dá seo í féin. So tóir bualadh bás mór dífa. Ar maigad. So, seo dáin faoi Comórtas Peile na Gaeltachta. Lá sira buink mi an bheitheh ní seascaní, chur drám beag tús lenam ringlódí. Go monófií Comórtas Peile dus na Gaeltachtaí. Is go jochach fear óga ó Cirí, dúnanál is iarthar na Gailí, le céile do dheir seachtainna lán sport agus sprí. Ma iad Sean de Lap, Antonio Carúil agus Antonio Buil, an cuista bunny agus léchra dá síl. I ní seacht ligu is seach forní sóisiir, agus murach an fel, well, chur siad leis an góisiir.
Sna nócadí deireadh ligú isteach na mrá, a bhí I bhád ro dhéanach ach níl weim sibh acrá. Is le gar daoine ghlacu leis na dubs is léchar luclí, categóir nua do Gaelgóirí, shout out dom club féin Gaelóga Achlí. Is cuimh nóimiis fad cé go bhfuil óíocht Peile, tá muid aontaithe gach éon cúis eile. Muid fad ag lurg de rudí céine, cearta teanga agus más an Gaeilge. Craile bio os a láthair ag orna G is TG Cahir agus clánta omlána anseo ó Lani go Seanathair. Chailín Ghaelaigh ó raibhnú ó bhná léanta dathúla mar ionadatha ália dóir bobal áitiúla. Ma iad muintir na háite ag agrúla blin, ag sa láthrú a dithe féin le bheith mar loistín. Ollphuball is tithe, lán dausa is ceol, scúne don bhar agus daoine lán ól. Tá na cluichí hart is níl fáilcha ach craibh, is cóisireacht den nocht, póca cahar mar raibh. Anis státe seo cúil an seo, go mara an Gaeilge is cilcartha go jo. Gee, if I can usually, Balcha, Cat Mila Balcha Roof. Boaitli Madosa, Mo Wahis ago, Seoighe Ní Chonaill, agus Claire Ní hÉigeartaigh, Sochri na Rudí Seo like. And Ced Daniela, Amahar touch of Sus, Tasha Chailín Ghaelaigh Rathcarn, Clan Gael, Aoife Ní Chonaill. Now, the Aoife as Rathcarn, agus Tashi Chailín Ghaelaigh said Clan Gael. Níla an microphone aháin jogging, so bearm Lowersly he merchant. And is doing Aoife get the bug for Rathcarn. Well, it's all seen to Chailín. Ain't in a run shin hana ta sakaba shin or no. Bhí Comórtas Peile na Gaeltachta in sin an ora, agus bhí an chrach gang sin. Bhí iontoch an áta. Now, the Aoife go mai hagan sinnim sí an concertín, agus hagan dausa seanos. Agus Aoife go jeta to go la yanu, sinnim no dausa seanos. Well, in your tomato in the dams to the shanos. Hog man the brogy dams the long toshi dorminish. So then a couple of step clip. Sin cearcailóir, mé tú abal fáil ré an agus an dausa seanos a dhéanamh. Okay.
Into Aoife gur míle maigeh. Anis an tríú Chailín in seo. Our Corson as Niamh Columba, Jeannie Ní Dhonnchú. Okay, Anis, well, Jeannie, vi lá mór é than you. And jiglad and shadoon fwyn and la gudí seo. Well, ní mór an fácla agam dá. Tá mé chomhrádail as na Chailín Ghaelaigh. Is grúpa an specialta iad agus ní bhé mé an seo aniu gan na Chailín Ghaelaigh. Well, tá san na cónaí sa ceantar seo, cad a ceapan tú in rudas deise sa nád seo, or an rudas táhachtá don cultúr agus hartóirin. An rud is táhachta na an Ghaeilge agus an cultúr agus an Peile. Fecinn tú a méid obair in nahé seach go dtí an Comórtas aniu. Ní amháin a Gaeltachta, but an an carrig in our dratha England, tag an gatainne a chéile chun seo mai a chur ar fáil do gatainne. Einta bhaid. Ag gol hard leis na Chailín Ghaelaigh, cadé an rud as fearr a rinsibh a rina jeirú seachtainne. Bhí muid mí ar bad paddy inné agus bfu muid an soltas. Cégró sé garú agus fuir bhí an crack agin agus bhí deise gom just spúlú leis na Chailín Ghaelaigh agus bhí deise gin córa jazz a bheith agin agus spúlú le chéile agus tá siad le an jazz agus ní animú dearmar ar an aspras aniu go jaw. Anna bhaid ar fad. Bhí mé ggurc ar an Idirlín, bhí sé garú a bhí sé bré abal a bheith canú a hín sin, so inta bhaid ar fad. So Jenny, well, tá sé go le anú... Yeah, tá sé ar bhaileat inrod a le rá. Bhí mé chun an adag stanna sinnim aniu ach bhí mé rá gartha a galbú do an cléithe aniu so ní ró mar an ama agam éalchlaachtaí, so tá brón arm. O sin gur míle bhaithe gur bíomh mór dá Jenny in seo. An cead Chailín a leirta sé Seoighe Ní Éanaí as condí na mí. Tag an Seoighe ó Rathcarn. Cead míle fáilte. Bhí gáil níos cógadaí. Bhí orm an ceiste chu ar dosa. Níl an microphone bháine agin seo tar sé Jackar. Anis dún Seoighe an cintal obair tarsú legat. So fui láthair tá mé gobar cogus lá na máile trim. Agus leúna déag dar na bliana ba méid déanamh stadar ar cogus lá technóir. Is even dom an réige sin, so leúna dé ba mé ag déanamh sin. Agus is maith le an cheáil agus na áráníocht. So is even dom an áráníocht, tá má tasas sin seoach déanta am le an áráníocht ríg an na hÉireann. Agus, ba mé a chana aniu. Anis dún faoi de chean heismarí cén anse a danig siad agus cén fá gur bhog siad. So tháinig má han hisismarí ó litir muán. Mike Stifanín Seoighe an tanam bhíar má han ahar, sin an fá gur glítar mud Seoighe orm. Agus bhog siad síos gotí chun na mí ní ag tref a chuig. Go hána bhaith ar fad. Jimmy siad sús go dtí an talú an bre mai a húsa chun na mí. Now, tá tusa gáil ag ceálaige agus fága mé agad. Níl mé ach an gábhar sa dhéanamh nimar.
Tá má clán stianta áúri sní món agada ní an van am hain a facha mé mai sa má mé am hain fud an down mór seo Hiúm is a hair agus Hiúm is a hir Hiúm is a chur Cís seoigh í bhlach lia ach seoil dom a Chailín dasní ach am is a riamh sí an bhan do a dog mo crí cráte Gur a míle mai agad. Anish, Táimid go le bualadh le Chailín sa áitdúchas an seo son Comórtas Gaeltachta cara for Bígí for fáilte mór of Ellie Ní Éanaí. So fáilte road Ellie. Well, as Calcara who dús ba cad a cheapan tú fin Jerry seach duine seo. Jerry seach na go héintach just ta slua ó bhór an seo agus bhí just croch anhhaile na cánaí just bhí tá si go héintach bhfuil mé le na cánaí ar an héine agus just tá si go héintach bhí mar dul turas agus rádí mar sin so just bhí integraithe agin ach tá si go héintach agus feic an seo ar an slua daine ó gáthach so tá si go mai agus tá si go héintach tá si chulcátha so tá seo má club áitiúil so tá si go jazz. Into wire fad. Tá tú staidir a balla ha clear and jiglad an tú fi couple of ruddy vision. Yeah, so tá mé staidir bun múteachta cáiste pádraig balla cléthe so tá mé créithne má ce bhhain an eis. Yeah, bhfuil mé an soltas agus just to bhí croch anhhaid agus the carja do like má héal so yeah, tá si an jazz. Into wire fad. Tá an sam agad sa féil fásta a ní ró tú ábalt a emirt am lína a bhfuil tú cin fád nó chutí de hála. Yeah, tá mé onta brona gáirta mé mar rútin cúpla seachtain hun well cúpla bliana hun ach tá mé amach cúpla seachtain inis so tá mé críomhreist in mé ábalta emirt but tá na cánig éiri go háanhhaid bhuirí siad an éags aniu agus tá si an clíthe cána semara so tá mé sul go mór leis an clíthe sin tá mé críomhreist in bhfuil mé ábalta emirt but tá mé graithe lei sin le seo so Tú túr taí a tíomh ar lína. Into bhaid. Tá Ellie tá tusa go le ceol ó an dúin so leanar ra. Idir má bheil is Cur mé idir má bheil is brú mé síos an solas Is leis an solas caiith mé tabach is leis dóna dul hart Is tú má ceann is mis do ceann is tóba dun sin Jack a muid ar nám dul hart Dur mé le chur ceist in rodorm agus Jack mé Dur sé chur ceist in rodom agus dúirt mé chuna canú. Jack a muid ar an am dul hart Dúirt mé chur ceist ar in rud agus dúirt sé chuna cinú. Nuair mí na mórt an tam ar fad is a gom go bheith mé. I dam a dam tam would see. Céad eile tá sé Máire Ní Éanacháin agus tagann sí ó túr Géadaí. Now, tá bunt mór ag cealchara le túr Géadaí, margheall ar éadaí agus an
na rudí na monarchan na leig a bhí na siúil, so tá fáilte ród. Gurmíle maith. Tá tú sú Caiime chu cistear Máire faoin club snáha. So tá mise mar múntóir sa club snáha áitiúla agus bí meid tuairt cabhair gona gasúir fólam chun is snáb agus rudí mar sin. Agus freisin tá mar bháilteann fearn Peile anseo, fearn Peile turbacéadaí. Cháil na mráinniu ach tá na lad sa clúceanna Chomórtas so turbacéadaí a bhú. Anis tá Máire dulchan an bunmúnteacht agus colas wara gan smáil a limne agus béisi abadentin dún faoi limne agus go dtéit ar siúil a limne. Níl ma ilim noch go fóil ach bé me gáán le cúnaidé I mí man fóver. Cruithní me má bunchéim I ngála agus inis tá mar goráid go dtí an 100 céim eile. An mé tú abadentin dún geta bag faoi turbacéadaí. Is áit an bheoga turbacéadaí ach is áit iontacha freisin tá slú mór an seo bhaid turbacéadaí agus is siút an áite in áíra tá an club an láidir an agus an cultúr freisin agus tá an Gaeilge an láidir turbacéadaí fós. An mé áran nó rudabí mar sin. An mé tú ceáil áran nó rudabí ní bheith. Gur míle maith go tú. Inis an tam seo tá muid go dtí deisgirt an tír, tá muid go síos go dtí condaí an chorcaí, chur fáilte mór ra Lucy de hÍide. Agus tá Lucy an seo ar son Cummalúcha scéal níomh ban, so fáilte ród. Gur mágad. An jigliad an siadú rud a bí fi de cantar féin Ballavarne. Is as Ballavarne me I gunta carcaí in Gaeltachta buscrí. Is á deise, is frábháil beag ach tá pobl dascuing ann. I ma thuairm se féin, tíanaan an fel an phobal níos gar le chéile. Is tá se go deas, is á deise. Na bhaid ar fad. Fuoi láthair, a bhfuil seo a chéadú ar húsan seo I riscitir na ná? Seo hé a chuhéadú in an gáil, tá se go háling húsansa, as car se fáiltar mór roing, so má sib. Inta bhaid, bhí se bhí hÁireachtaigh Jeanú lán rudí deasa a rion Jeanú seachtaine, cin rud sfearleat tíomh muotaí a an rud. Is tóga an rud a hean is mólam ná an tros ar mád, do chum mar morín bol an pár Peile scarad, agus bhí an pochar brile a chanar ar an mád a bhfuil ar mullcéalan is, so sláid an áraach. Well, tá clú agus cáilir an pucar baile hísa carcaí. So tá a go Jan Oran in Estúin? OK, Leanna Rai. Níl méid go bháin in seo, so tá sé an Jackar. Tá sé go ban trí las. Seo hé arrán a chum le chean bó ar hÉigeartaigh is in éidir go dá a ceir. A sé an céadú ar dá sí cúnta carcaí, cin mar cén fána bheochart cúnta carcaí a ágant.
Shohis the evening spare van him core dog tail rotelagti laying and the van is the clue the bro heard of your tani in a throw is there don't go him had to be so kind of poker carne Garamai, get eat the wire. Gad Chailín Ghaelaigh, there's a Rachel Seoige. Tagan Rachel o Ní Dhonnchú le Chomórtas. Crook Cahalóid. Gad Míle Fáilte Road. Nish, the clan ag Rachel agus tá si stís the Peile go mór nar a léim na nótaí agus bhhailm chur ceisteirí inistúing faoin clan like. Tá chláán áhuair seach sa bhil, tá drofram tá gimmert go Ghaile faoi fiche agus tá sé duna go máin fiú láthir. Agus tá mar offer bhí si gimmert in jobh ach bhair bhí mí árb ach le múna dé siad nula go acu. Agus an inistúing faoin obair tarsúil agat go háirí an leis na gasúr a níl an millen. Fui láthir tá má gobar in Éileán nilinn agus bimtir sáide go gasú tá blian agus cutí dó agus se. Agus bhfuil áran ná dása ná rud a bhí agat hÉigeartaigh dhéanamh. Áran a bhí le ceáil ná dása ná. Níl an seol ná óráil an. Gur míle maithe go Rachel. Sin éid. Gur mé. Okay. Anish, Tamaj ag an Chailín Ghaelaigh, Tamaj Gaeltachta an Ghaillimh an Tam Seo, ó Carna Cashel, Chomórtas Chomór, Ellie Ní Chonaill. And what to go mind and take let and do a couple of ruddy for the canter féin agus the seal sin. Tá muid chun an Comórtas Peile na Gaeltachta bhean an cé bíon fiche agus tá sú go mór lei sin. Agus is álaní carna có go leor tarlúán, go leor tuairteach, go leor páisina agus is pobl das moid agus an cordú agus sin ar fad. Into way ar fad. Cad ceapan tú an tábhachta atá bunch le Comórtas Peile na Gaeltachta? An chuig is smú. Chomáile sin tá le go bolla le na chéile agus an cordú tá na cánaí hí an seo álainn agus tá cordú go dóid an camanis. Into way. Tá tú go hart, cad éon rud is one tú soltas ag go hart le couple of lá? An thuras spáid is smú. Bhí se anglaífar agus bhí se an garbh mu a gghearta rinnebachtí a cuma sin an spríítá leis riile. Into way, when you were duine bhí sin, bhí se bheith le go gaií. Agus tá tusa go leanú dan dún inis, so leanú rá. Tá an dáinse faoi carna agus a Peile gárna. Tá glóir na Gael a gárna cosárige ag marc dog a brodul ó chuin go glúin ein. Is dór ar dar winter is solas í. Dar grí ag glóirú go geall agus ag fás ga chlárlís. Ar fór chárna imitar Peile le fuinneamh is le misneach is le neart is le chrí. Bíon cordis a bubble agus bros a gantar, faoi scáin na sléifte agus congrach an airge,
Bés beirad chórna faoi bra go brach san níortha. Fad gur maig. Anish, sin tiú leis na agalú. So, Tori much couple of bamachid on the maltry. Yeah. Tá siad go le maith anish bitch jacker. Seoighe Ní Éanaí. Ba bhfuil linn gur fáilte re búteí ga bhíle sa bhíthe cuaig. Aoife Seoige ón cheara rua. So fáilte ród Aoife. An jigliad an siadún fin Comórtas agus Cadí ceapan tú ón an orí agus taithí bhuair tú maithas. Ní Chailín Ghaelaigh ag cearú le bana Devlin agus chuir mar seachar lein chraach agus le casa le daoine nua agus faoi ar a húsarachar bhí antám go bhúma. Bhí de seachtam sa scohain agus tá bhí cóirtas inta go dóam agus láirm lom chula láfós. Agus de sínta cha freisin gur mrá bhfuil goig go casa le daoine nua nach feiceach se tána seachas tríd a Comórtas se. So tá mud fé taimein, tá mud happy out agus tá na carí le aontacha. Inta bhair fad. An seo do chéadú an ír eiscirt dúna ná? Ní hé, bhí me a dúna ngá habhí sa seachtaigh. Yeah, ach ní má nóchain, so tá me ban an tána bheas. Inta bhair fad. Dúirt den éigen, tan dúinta mai ag ceol, so béidir go dheanú tú orin dúin. So, bhfuil a bás mórdaí. Tan saoire tacha bí agus still a chrin go fear sin Tá nead a cear go faoi is blobí ar born matsan Tarlam na Chailín lom agus siúla mud le chéile go bhí mud nead an nain Sang lom ar born chéile Tarlam na Chailín lom agus hoi cyn dîm o beth agus yn iard y le ffol yn y hasa agus cwd y mei ar o war mwyd fwy blo ar bor o'n natyn a Chailín lom agus siúl y mwyd y le chéile go hui mwyd niad o'n ein Sang lom ar bor teife Tarlam na Chailín lom A couple of bomagellas, so... Níl na Maltaí ré go fáil, ba bhaid am buíocht a ggóil le Chailín Ní Éanaí agus Seoighe Ní Chonaill dhéan an-obair a gcóir an Chailín Ghaelaigh seo. Agus an sin Tá barí a daoine ag obair san Paris le bliain an níos mó, but tá beirt go háirithe Joanne is a bhíine agus Mícheál ó Luach, Joanne an na chathaoirle ar an board a gcóir Comórtas Peile na Gaeltachta agus Mícheál ó Luach an chathaoirle a gcóir an Cumann Kilcara, Fó Cumann Kilcara, gur a míle maithe go bhfuil. Níl me se go le ceol. Béidir higlainn na Chailín Ní Éanaí níos an seo. Níor tamaigh fannacht éil na Maltaí. Tar buile bás mórdaí bha gatainne.
Sílim go bhfuil siad go le cheolún le chéile. So in trí Chailín, hían, do, agus tá cuidú í thorú. So ahan daine, cuidú linn, hían, do, trí. Píchim gút me dul mehel, Cechas bíram, gamar ceoig, a pocan chronis bhfuil Fad. Anis, tan the moultrie rash, tan clúda jaragogum. Just a couple of ruddy ara, so la oscli me, but while young beagles a horse the mall scale, con shaw creelu bio, doing your noct. But while young beagles a horse done Costa, Comórtas Chailín Ghaelaigh, agus Goharia, Costa, Chomórtas, Peile na Gaeltachta and Shaw, ring shiv an upper air fad. So, and Wilmot Ray. Tá magical she is and cheer. Goji Cundy and Corky. Lucy the hÉigeartaigh. While a couple of folk. Míle Bacchus, Táman ann Ballabhór na Glóise de Réanos is slú a Clover sib. Bhálum Bacchus curle gachí is muinter Kilcaran sa chun an fáilte roing a chur. Bhí dar a seachta den scágaing agus is óga go mé mid cailúir inach so as máisiim Chailín, máisiim go léir. Couple of ruddy and Shirley Brunny Ward, so far mamacha. Into wire fat. So while I'm just big as a horse on the Chailín leg. Because Neil she asked a chap the Eastern show. As in slew more than we hinshin. August the Sulogum go when you salt as an ihe show. August an ihe leg. August Mila Biggest to